abantu baminto saruteri gambo ya mwes wa excellence urwa oira kora igo tuacha ko nyo ba ko rar tika ai nguna maskani ege ntoko te abantu ba South Mugirango uno moga tiga basa berentare ngona ire tumngane skuru tiga basa berentare ngo Mugirangeri ni understand ti no bantu aneti bakanga kokoboko Mugiranga nona bwate tungaira kutiaga mwaga cha kandusia omonto motaka yo chiete kutianga beru mutie nyomo gima cha kandikeri abantu boketi baganga bayo cha kurue chera na hande kabayo cha kobombo gambi ikontor kuoboa moisho lyogocha okogenda mubasiga momwagere chinkobi Momwagere chinkobi. Yani omontabo golie pisto. Omontabo golie pisto. Ange hago pima. Gaba na morase. Aba basi mo tengere. Ikirende mot igai tipo motra kora manda maro buna nyamachi. Aba antes mono moraba be. E gaba na buba. Ongwa kera rengo mo gaba na. Mwaro jogo chia saruna ba ketutu. Ngakirenda ba kirango barabuo. Bago chiesa aba basi mukirete abangina be kanisa nimbaroje omwake bisindireo ege ntota ko tabikio moiso toterane ambio borgo chieserwa 2032 Simbarati for president Nano aja ruto bako njako chiesa. Eto gotika 2027 yabe kamba sakaraime torusia serikali ere buata corruption agendeka. Asa yamake no malemereria onye embargo sikagabana. Onye embargo sikagabana. Osonge eria sana agamba. Ntogo kwebereria abantu. Nduntoreti kokwa. Wano ni nkwa Osenda hendi kubijaba omwana no ngoma kokoti oikire form 1 omwana no motangi okorire esukuru oyo okabere okorire esukuru ona sena ikeire ni nkwa kosenda hendi kubune sucha mokage tkanade sara bokori kubune kyoko to chie kabuli abantu mbalenga babwate sanduku yalgo chiengoro Oikamoligie masini ye galite butoka. Ikontorgo chieserwa. Na na abate biya bas. Any function ye neos ye koba. Bonde kala toka na South Mugirango. Oikatue bange. Aba muraba ba porta. Na rosi timu ye nene egotangana. Kala toka mo kutano 1 kilomita. Aya Tuwarengo kujabona. Shida ya wanasiasa aongeji na